Ginu, ini pu ing kekaming banal a pamitipun. Nung makananu, makanyan ya pung gaganakan. Korean? Ampon pamipasalamat. Uling ngana, samban ye ing Dios kapamilatan da ring kekayung katawan a mabie, banal a ain, at babie tula arapan na ning Ginu. Uling iti ya ing mabie ain a matatanggap arapan na ning Dios. Ing kalam ampon upaya kekoyang Ginu. Banal a tipunan yu, pasibayu, meyakit mebatyu kekayu ing migmetung kayu. Metung a panandam, metung a kapaniwalan, metung a ugnayan. Uli na pablasang kabaluan yu ikongan king Dios, metung kayu mu. Pante-pante ing keyang lawe ampon lugud kekayu. King uli na ning kekayung banal a pamitipun, pasibayu, tulutan na sa nitang mayupayang Ginu ing panimunan na ing oras a iti, ing banal nang pamipala, manimuna ing wagas nang kabiasnan, ban ing upayang lubus lang midinan sikanan ing balang katawan ampon kaladua, a yati yung makasadyang tanggap karing sablang katuruan. Pablasang king kabengian a iti, tininan ye ing oras ampon panaun, ban ing upayang munye kayung pamipapuri, pamipasalamat ketang metung a Ginu, metung a kaparalanan, metung a tradisyun a kekayung pagselebran. Nung daratang ya ing kayaldawan na ning pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo, ibabie ye itang pamiain a yating pamipasalamat kapamilatan da ning kekayung katawan a mabie a yating mabie dapat ampon tula. Uling ding adi kareting talasamba ing Dios binayang tutu. E mu bukud sana ing tau ing ati yung makalukluk, makiramdam kareting amanung yagkas Basang maigit yung pagkapilitan ampon pamilya. King oras a iti, ing Dios binayang maputula, uling ing balang metung ing migsakripisyu ya, at e laga yu ing balang kekayung kasalukuyan. Babie kayung pamiyaing pamiandug, a ating malinis a pusu ing balang metung. Anung makananu king minunang panaun, iti ing meging batayan da ding mesabing alagad, king uli na ning kekayung kasalpantayanan ampon mabie a dapat, keni ya makasalale nung nu anti kaulaga ing kasalpantayanan king metung a Dios. Iti ing meging batayan da ring aduang mikapatad, bayang mayakit itang tune pamiyaing ketang metung a Dios. I Abel ampon i Cain. Ing kamatutuanan na mikabiasnan na iti, wa man iti gasgas na king kekayung pakiramdam. Dapot nung surian la ding balang sarili yu, ganap kaya ampon lubus kaya? Itang kabiasnan a atyu karing balang sarili. Aintindian yu kayang ganap nung nanu itang mensahe a atin yung ibabie na ning atin yung kabiasnan? Ninu kaya kekayu ing meging Cain, at ninu ing meging tune Abel king kekayung kabiasnan? Nung lugit king mesa, baslayan me ing Santu Kasulatan king Hebreos, kapitulo 11, bersikulo 2. Pakiramdaman yu nung nanu ing maigit a mensahe buri nang ipadala ning Dios, ipakilala kekong. 11:4 pu. Ing kasalpantayanan i Abel inain na king Dios ing lalu pang marangal a ain kang Cain. King pamamilatan na niti, miyabie keya ing pamipatutu king banal ya. Ing Dios saksi ya tungkul karing keyang pigkaru, at king pamamilatan nita, mete na ya manyadi ya pa. Salamat nang dakal king atin yung miyapag a kabiasnan na. Pablasang i Abel, metung yang pastul. Maulaga kaya ing iya makapanayan ya ketang metung a Dios. Dapot inisip na, nanu mang bage material a ibie na o pamangan king Dios, iti e maulaga. Nune, itang mabie nang pamiain, antimong keyang kasariling. sarili nang ay ating tula, iti yang mas maigit maulaga king kayang kapamilya. Dapot i Cain, a metung yang manasa, maulaga kaya ing kayang kasalpantayanan. Dapot king kayang pamanayim, sapat na at ganap na itang iya migkalub ya, minye ya, migdala ya, minayim. Dapot ing katutuan at ing kaulagan na nitang kapaniwalan nang Abel, iti yang maigit kumaragul. Pakatandanan yu, nanu man bage nu man idagul ing kekayung yain, ibabie king metung a Dios, iti e ya maulaga. Nune pa man itang mismung magandug, mamain, babie ya ing lalawan babansawan na ning kanu. Nung ating tula karing balang pusu. Aliwa itang kekayung ihandug o nanu man idadala yu o ibabie, nune mismu itang maghandug a mamain ya iting maulaga a lalawan ning Dios. Pakatandanan yu, parati at mumuna nang lalawen nitang Dios ing taung atiu gagalo bayu itang kayang dala, bayu itang kayang ibabie ampong pamanayim, pamipapuri, pamipasalamat. King uli na niti, maging matulid ku ngan sana king banal nang arapan ning Dios. King kekayung kasalpantayanan, katuruan, kabiasnan, a atiu miyapagarapan, balik-balik, ulit-ulit. Dinan yu sanang pamasalan ing balang dapat. Nanu mang bage a depatan yu king lupa ing tau, malati ya man o maragul man ing kekayung sinaup, nung alang lugud, nung alang tula, karing balang sarili yu, iti miyayalang kabaldugan, miyayalang pakinabang. King uli na niti, king oras a iti, babie kayu pamipapuri, pamipasalamat, kapamilatan da ring amanu atyu karing balang labi na iya ing tagapagligtas. Kapamilatan da ring kekayung pamanukaran, mayakit sanang ganap karing balang kekayung katawan a mabie ing balang dapat at ing lugud at ing lugud. Uli na pablasang Masulung, atin nang kabiasnan, mabangung dapat, malagung mayayaman. King uli na niti, e mu sana mayayakit karing balang sarili ing lagyu na ning lugud. Iti kabud mayayakit, nung datang ya itang kayaldawan na ning Kapaskuan. Karin ya lalto itang kapigaganakan, mayap pa la. Nune, pakatandanan yu, ing balang sarili yu, ampon ing balang dapat yu, ay ating tula, ating lugud. Ilang pekamaulagang ain, katawan a mabie arapan ning Dios. Ilang pekamabanglu, uling ding anti kareting sasamba ing Dios, binayan ning lugud. Nanu man bage material a sinaup yu king lupa ing tau, kawan ye sana iti ating binang tula karing balang sarili. Pakatandanan yu ing kasalpantayanan, ay alang dapat, bau yang mete ya arapan ning Ginu. Alang pakinabang, alang kabaldugan. Pasayangan yu ing balang pamaglakad yu, ing balang gasgasnan, ing balang bitisin. Pilit yung patutuanan, mebiasa na kayu. Ngening malapit neng milukas, gumulut ing petsa yung tututuan, makanyan mu rin sana ing balang kasarilinan yu. Ilukas yu itang matuang baluti. Maglinis kayu king uli na ning kayang amanu, kambe ning mayap a dapat. Isulud yu sana itang dayap nang Kristo, banal, kalugud-lugud, mitmung kapibabatan, ating kamunan, ating danaka, ating katutuan, ating kabiasnan. King uli na niti, lalu sanang mayakit itang pamagkusa karing kekayung balang katungkulan. E mu sana bukud ing tau, iti makiramdam ya at tinanggap yang katungkulan. Nune, ding mayap a dapat, mabie dapat, ay ating tula, iti yang maigit maulaga kekayu. Ding kabiasnan, ganap at sapat na la kekayu. Tulutan yu sana, pakikuanan yu, e la manalas ding kekayung dapat. Ing Dios malugud ya kekayu. Balu ne nung ninu itang tune talasuyu. Balu na ing tune mamayin a mabie kekayu. Ay ating tula, karing balang pusu. Dimdam yu king mapilan a bengi ing panaun a daratang. E dati ing kaguluan, ing danup iti lagang. Ing kapanamdaman at mialiwang sakit, iti durugan king yatu, pakikuanan yu karing kekayung balang pamanalangin, pamangulait ketang metung a Dios. Metung problema. Nung minutu gawan yang gintung oras na. Ing sana, king ati yung daratang a petsa yu, nanumang kaligaligan, kalamidad, e sana miyabugan. Akabyusan yung maging matatag kayu, kareting ati yung kapagsubukan. Maging matibe ing kasalpantayanan, nanuman sakit a daratang. King uli na nitang kekayung pamaniwala, pamanyalpantaya, ampon pamagtiwala ketang metung a Dios. Iti ya ing matibe yung kalasag, at kanita ding bage imposible maging posible. King uli na niti, mapilan a oras, pagselebran ke itang Kapaskuan. Ing sana lalung mayakit ampong maramdam ing pali na ning lugud. Misasanmetung, mikakaulan, misausopan kong ketang ikasulung na ning kasalpantayanan ampon itang kasarili na. King uli da ding kekayung metung a ugnayan ketang metung a Dios, ila ding meging eran ban king upayang itang presensya na, ampon upaya na, ampon itang kalam na, ikayu yang tanggapan. Dapot iti miyabie la mu karetang ating ganap, tune makasadya, malinis a pusu. Ay ating tula ampon lugud ing karelang pamanaya. Deti ilang kabiasnan a bage pibandian a e mapapanaku a kekayung dapat tipunan ampon isimpan karing kekayung balang pusu ampon pangaku. Pasibayu, deti karagdagan lamung kabiasnan a miyatad kekongan, detang mimuna pa kanaku, dakal a kabiasnan ing ati yung napagda kekongan. Pakikuanan yu, ditak-ditak ating misisimpan karing kekayung lugud. Pakatandanan yu, samban ye ing Dios kapamilatan da ring katawan yung mabie, banal a ain, babie tula karing balang dapat. Uling Good evening, everybody. Merry Christmas and a Happy New Year. Okay. Atyu la pu kasi reng kekatamung Australian ampong American, ne pu? Pipanagan tana naman kami. I hope you are happy tonight, Mr. Ben, you are present and see and you hear the message of the Holy Spirit. So, be peace to everyone. Say happy and a Merry Christmas. Okay. Yan pu ing bakal kita. Siyempre, kaya makita mo, maganda na pa kayo, eh. Yan. Bata pu masaya, ne? Uli pung Pasku na. Kasi pu i Santa Claus, atyu ya pu kanyan kenuan. Ne pu? Nya ita, melaki ya mu pu siguru. I Santa Basti, ne pu? Ini pu ing kekatamung agawang metung ain ampong papuri king kekatamung metung a Ginu. Masaya la pu ring balang metung kekatamung ngening bengi. Uli pu ing kekatamung Ginung Dios, pigkanud ne pu kekatamu, ne, ing kekatamung panayan ngening bengi. Reta pung manibat ketang migsimula ya pu ing simbang bengi, reng pung regalu na kekatamung Jesus Christ, bibie na la pu, apin pu retang message na kekatamu. Retang mangayap nang message, bibie nang paramdam na kekatamu. Ila pu reta ring regalu na kekatamu, gift na kekatamu ngening bengi. So, ing kekatamu pung gagawan, mostly pu kanitang minuna pang panaun, karetang minuna pang tau kekatamu, kanita pu mamain la pu king kekatamung Ginung Dios den, ita pu mamain lang dudulukan antimong deta pung pekamataba rang sese. Ne pu, nung manyese ya mu pung kambing ita, ita pung pekamataba, alang sakit, ne? Healthy ya talaga. Ya pu ing iyain da. Dapat ngeni pung benging iti, itamu pung mikakapatad king kekatamung kasalpantayanan, sabi na mas main tamung maigit ding kekatamung sarili, ngana, ne pu? Uli pung dening kekatamung sarili, ila pu ring malapit king kekatamung Ginung Dios. Sabi na pin, ing kekatamung Ginung Dios, kalarawan at kawangis, itamu pu, ne? Ka-look-alike na katamu pung Jesus Christ. Nya pin, i deni pung kekatamung sarili ngeni, ila pu ring iandug tamu kaya. Dapat sabi na pin, pota kanung mamain ta naman ating kondisyun, ne pu? Sabi tamu, sasabian na kekatamu, sabi na ngana, nung mamain ka ngana, nung atin na ka man pung kamuan, o halimbawa, yaku pu kamuan yu kanining aldong iti. Ne pu, kaybat, mamain kayu pu, e tamu, ala tamu, e tamu pu mikasundu, ne? O, karin kekatamu naman pung kapatad, pota atin tamu pung e kakasundu. Ba tamu pung masaya ngening Paskung iti, uli pung ing kekatamung Ginu, ya ing kekatamung pag-asa, ne? Ya pu ing kekatamung panaligan, kailangan pu nung ing kekatamung Ginung Dios mapagkumbaba ya, makanyan mu naman pu itamung tau, ne? Uli pung ing Dios, atyu ya kekatamu, maniraan ya king kekatamung kasarilinan a ini. So, pakiapusan taya naman. Maging mapagkumbaba tamu mu naman pu itamung sablang mikakapatad king kasalpantayanan. Uli pung ikayu, kapatad da kayu king kasalpantayanan, ne pu. Ngeni pu damdaman ye ing sabian ku kekayu. Potang mu naman atin pung mesakit lub kanaku, ne, keng e ku pu balu. Ne pu, ngeni pu, manyad ku pung dispensa kekayu, uli pung Pasku, ne, e mu pu ngening Paskung ini, maging king buung panaun, ne pu. mapagkumbaba tamu, uli pung ya pu ing tuturu na kekatamu ning kekatamung malugud a Dios yan. Uli pung sabi na, e tamu kanu pasayang a panaun, ne pu. Sabi na, e kayu ana paikirait, ana, ne. O, sabi na pa pu, ana, mapagsiyasat kayu, ana. Uling pung ing kekatamung kapatad mu naman i Luz, palagi taya naman kayabe. E pu, anggang kareng simbahan, anggang nu karin tamu pumunta, kayabe taya pu i Luz. Anywhere ya pu, pupunta ya naman yan, i Luz. Ne pu, makisalumuha ya naman pu kekatamu, i Luz, ne pu. Ne, makiabe ya pu kekatamu ngening bengi iti, anggang pota pung panaun a masaya, makiabe ya pu kekatamu. Ne pu? Pakiabayan na katamu mu naman alang patungkul. Pero, ing pung pekamaulaga ken, uli pung itamu, tatarian na katamu ning kekatamung Ginung Dios, lalam da pu rening kekatamung gagabe espiritu, ne pu, mamantabe kekatamu, ala pung patungkul, anya malugud ya pu ing kekatamung Ginung Dios. Ne pu, ing kekatamu pung Ginung Dios, e mu pu Pasku ing kayang bibie. Ne? E mu pu keng Pasku ya manyari regalu kekatamu. Neng minsan itamu pu ing madamut, ne? Itamu pung tau. Neng minsan, ala tamu pung keliwan karetang matalik mangan, ne pu? E biasang kakapsi. Aku pung sumabi, bakit pu? Tanggap tana pung tanggap, potang manyadye itang kekatamung Ginu. Ne pu? Atin na pung mitatauli, atin na pung e datang, ne pu? Makanyan tamu pu kadamut nung minsan. Pero makanyan man pu deng aliwa, kekatamu naman pu yan, ikit taya pu ing presence tamu ngeni. Isipan ku pu, matutula ya ing kekatamung Ginung Dios, ne pu? Ala ya pung keliwan, ne pu, potang managkat tamu. Nung minsan, pota pung ing kekatamung kapatad, managkat ya, ne? Nung birthday ya ita, o nung ketayang masayang lugal, sabi pu, no, karakal deng tau, pero ngeni pu, maswelu ya pu, ne pu, anggang deng banal, manibat king umpisa, anggang na bengi, ne pu, sabian da ing Espiritu, metula ya ing kekatamung Ginung Dios. So, palakpakan taya pu ing kekatamung Ginung Dios, ing kekatamung Dios. Ngeni pung aldo iti. Nanu ya pu ita? Awa pu. Awa pu. Ala ya pung problema ita kareng kekatamung kaya. Opo. Yan, yan po, yan. Ayan po. Sige, yan na lang. Salamat pu kareng kekatamung choir. Opu, kareng kekatamung. E ke pu kalingwan. Okay pu. Manibat keni bengi, e ke kalingwan ing kanta ngeni. Okay. Balik pu tamu. Kekatamung balikbayan pu, mayap a bengi kekayu ngan. Brother Ben, si Mirna, si Papang Nat, pu. Dakal pung dakal a salamat keng kekayung pamag-presence ngeni keng kekatamung simbang bengi. At keng pung Domingo, atin tamu pung simba, buat na bala ra ta simba. Atin tamu pu, ampo keng Biyernes, atin tamu pung, ay, di pu. At ang nobena, nobena. Nobena. Martes ne na, Biyernes, ala tamu. Ya, ano, 25 yan e. Ala tamu. Martes ne pu kanita, keng 25 ne pu. Ita pung salubung tamu, keng pung 31. Ne pu, pero keng Domingo pu, atin tamung pulung. Pota pu, mangutang no naman, ala tamung pulung keng Domingo, ano naman pu ne. Atin tamu pung pamanyamba keng Sunday. Atin tamu pung simba ne pu. At ini pu, itang kekatamung santa, suya pu, itang Santa Lita. Ala pu ata, o mag-ready ya ne. Pasalamat ka na pamu pu, bayu tamung gawan ita, balamu pu konsuelo reng kekatamung munting kabataan. At sula pu, sara tamu pamu. Manalangin tamu pu. Agkatan da ko pung talakad. At ganap tala pung iyusin ing kekatang balang pusu at balang kaisipan. Bang ing presensya na ning kekatang Ginung Dios, ganap pung lapanin ing balang kekatang. O kasasakdalan, kagalang-galangang Jehovang kekaming Ibpa, ning balang metung kekami. Ginu, ikit me man pu ampo ning atangal itang balang pamagkulang kareng aldo da ring kekaming balang napun, makanyan ke pung manyawad patawad keka. King pablasang Ginung tilutan mung binye me ing kekang anak a bugtung, king bang makanyan yang mipatawaran ing kasalanan ning tau. Pablasang Ginu, ala ke pung malyaring ayablas kareng dapat mung mangayat kekami. Nune mu pu bukud, Ginu, ing purian da ka ampong samban king kekang pangaespiritu ampong kekang pangakaladua. Ginu, iti pu ing kekaming pamitipun. Tiru meng kaparlanan kareng balang metung kekami. Ginu, makanyan mi la pung inain ding kekaming balang pusu at balang kaisipan. Ginu, king keka pung kapaintulutan, ganap mu sa pung linisan ding kekaming balang pusu at balang kaisipan. Ginu, pamahalan me ing balang metung kekami. Bang malyaring, Ginu, ing e ke malyaring manili king kekang banal a tuntunan, sa pu, Dios ku, ing ganap. Ayampun mi ya ing kekang kalam ampon ing kekang upaya. Pablasang Ginu, king dinaku ning kekang lugud. Ditak na mu pung oras, Ginu, nung nukarin ing kayaldawan a kekaming pagselebran king pangaybayit na, Ginu, ning kekang anak a bugtung. Tulutan mu sa pu, Ginu, maging mabie lang ain ding kekaming balang dapat. Sa pu, Dios ku, tulutan mu, tanggapan mung anti lang babang mung ain king kekang banal a arapan. Ginu, ika pu ing manakit kareng lalaman da ring kekaming balang pusu at balang kaisipan. Makisabi ke pung mayap, Ginu. Pasiknangan mu sa pu, Ginu, reting kekaming balang kainan. Bang malyaring, Ginu, ing e ke malili king banal mung tuntunan. Magparalam pu ke pu ning magsabing mayap keka, Ginu. Ninuman sa pu ing ating bitbit a problema ampo ning kapanamdaman king karelang balang pisikang katawan, duan ampong kilub na ning tabernakulung kekang pepaniwanan. Ginu, angga na pu, Dios ku, reting sablang pengari mi ampong kapatad, maging ding mayutak, makayatsu king karelang balang katuntunan. Ibie me pu sanang dalal kekami rikuerdo king kayaldawan na ning Pasku. Tulutan mu sa pu, Ginu, ing dalawan mu la king dase na ning kapanamdaman. Ika mu pu bukud ing kekaming aligan kareting kekaming balang pamanyawad, Ginu, sa pu, Dios ku, ing makanyan mu sa pung pakiramdaman. Ibuklat me pu ing pasbulan na ning kekang kayarian. Ipambalala la ke pung bukud. Aligan me mu pu king kekang lugud at ing kekang banal a saup king balang pinandik. Ginu, anti mu rin panyawad mi la deting sablang pengari mi ampong kapatad a mengandaywan, bang malyaring king magbulap lang karagdagan king karelang balang pamangabiayan, Ginu. Nung atin man pung manamdaman karing balang metung karela, angga na pu, Dios ku, ila panyawad mi la king kekang upaya, tagkilan mu ku karing kekang mayupayang gamat. Pablasang etad mu kung kapayapan king bansang karelang pintalan, at sa pu tulutan mu, ingatan mu ring balang metung karela, at king karelang balang pamagsakubli, bulit pasibayu, Ginu, ing kapayapan ning tangalan da, at ating bitbit a pakinabang, bang karing aldo bukas makanyan keng yabe-yabe, bang galawan mi la ring kekaming banal a katungkulan, pablasang Ginu, king balang pinandit, ing e ka pu mengawani karing balang metung kekami. Ginu, ikami pung sablang anak mung talasalpantaya, manimbatan na pu, Dios ku, kareting kekaming pengaring memundasyon. Angga na pu, Dios ku, kareting mangaintang, ipambanal deti pung sablang manungkulan a kekang tetakan. Anti mu rin, Dios ku, deti pung kekaming sablang pengari a kapatad a pinili mung kasangkapan bang maging talete na ning kekang kayupayan. Ipagkalub me pung ganap itang puwersa ampong sikanan karing balang metung kekami. Ginu, ilako me pu ing kasangkanan bang tinupayan ing makanyan keng lumakad galo karing kekang banal a kaburian. Sa pu, Dios ku, ing aptasan mu kami king mapaling lugud. Keka sa pu, Ginu, mangawani, nung mangawani ka, nanu man pu la king malyari, magsabi ke pung mayap keka, Ginu. Ilako me pu ampong ilaut kekaming pamidake-dake, pamikampi-kampi. Nune sa pu, Dios ku, ing mabuklud kami king kekang lugud, king balang penandit, Dios ku, at sa pu ing kekang kalam, ampo ing kekang upaya, makanyan yang manimunang pamamalatan kareng balang metung kekami. Ginu, e mi la man pu lubusan pang gisanan, sarasayan deting balang laman da ring kekaming balang pusu. Pablasang ika pu ing manakit, ampo ning makakilala. Dios ku, ngulit pasibayu, ipanabilin mi la keka ring aldo da ring kekaming balang bukas. Sa pu, Dios ku, ing labangan mi ya itang bie kaligtasan, king uli na pu ning lugud mu at banal mung kasopan. Deti pu, Ginu, ding kekaming pisasan metung a karalungan, makanyan mu man pung tanggapan, anti lang mabanglung hain king kekang banal a arapan, at makanyan mi pung tanggapan itang kekang kayablasan king lagyu ning Ibpa, ning Anak mung Bugtung, Jesucristo, ing kekaming Tagapagligtas, king lugud ampong saup ning kekang banal a pangakung mapamatulang Espiritu Santo. Iya na sa pu. Na, itang kekatamung simba. Dios.